Una arnaq 37-nik ukiulik tassaalissaaq nunatsinni kommunini inuttunerpaani borgmesterinngortussaq. Inuit Ataqatigiinneersormi Avaaq S. Olsen Sialorta Ludvigsen taarserlugu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinngussasoq kommunalbestyrelsip akuersissutigeqqammerpaa. Nuannaaqaanga aamma tulluusimaaqaanga qujamasullunga, taama annertutigisumik tatiginninnermik takutitsiffigineqarama. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta maajip naanerani Qanoruumit nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisatsinnullu aallarniuteqassaagut. Kommuneqarfik Sermersuumimi kommunalbestyrelsimut ilaasortat borgmesterissamik taasipput. Sermersuumilu juunip 15-ianiit borgmesteriulersussaq tassaassaaq Inuit Ataqatigiinneersoq Avaaraq S. Olsen. Ataqqinartut kommunalbestyrelsimi ilaasortaqatikka. Soorunami attortissimavunga. Borgmesterinngortussaq kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartunit arfernup qeqqa qaangilaaraa akuerineqarami killitsisimaqaluni oqaaseqarpoq. Maanna borgmesteriusoq Charlotte Ludvigsen kommunalbestyrelsip nalinginnaasumik ullumi ataatsimiinneranni juunip 15-ianiit tunuarniuteqarnera aamma akuersissutigaa. Taamaalilluni akisussaaffini ulloq taanna Avaaraq S. Olsenimut tunniuttussanngorpaa. Kommunip ineqarnermut tunngasuni suliani suleriaaserisimasai aamma ataatsimiititaliap isumagisimanngisaanik aningaasanik Charlotte Ludvigsenip borgmesteriunermini akuersisarsimanera saqqummiunneqareersorlu kommunimi qullersaajunnaarniarluni tallimanngormat Qanoruumut oqaluttuaraa. Borgmesterinngortussarlu nuannaartoq kommunalbestyrelsi akuerseqqammersoq naapipparput. Nuannaaqaanga aamma tulluusimaaqaanga qujamasullunga, taama annertutigisumik tatiginninnermik takutitsiffigineqarama. Avaaraq immaqa amerlasuut ilisarisimanngilaatit. Avaararuna taanna kinaasoq? Qangakuloorli politikkikkut suliaqartutut immaqa ilisimaneqarpunga. Siornatigut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaanikuullunga Inuusuttut Ataqatigiit siulersuisuni aamma siulittaasuunikuullunga. Ulluinnarnili anaanaavunga marlunnik meeqqanut aappaqarpunga ilinniartitsisutut ilinniarsimallungalu. Yes, tassa ilimagereernikuuiuk borgmesterissatut taaneqarnerpaallutit maanna tassanikorfajumaarlutit. Naa, nassuerutigissavara ilimagisimanngilaq Kommuneqarfik Sermersuumi taama sukkatigisumik borgmesteritut inisseriataarnissaa. Kisianni tassa politikki taamaappoq aamma nuannequtigivaa nalunarteqartarnera. Avaaraq, tassa inuit KNR-imit oqaloqatigisatta borgmesterip tatiginartuunissaa peqqussutinillu malittarinninnissaa kissaatigivaat. Tamannalu borgmesteritut tunuartumut naggataani atuukkunnaartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Illit kommunimi siuttunngoruit tassaasavit inuit tatigisinnaasaat? Tassa nalunanngitsumik suliassat taanna tatiginninnilertitsinissamut suliassaq annertoorujussuuvoq. Kisianni tassa gruppeqatima suleqatigiit iluanni tatigineqarpunga taamatut kivitsisinnaasutut. Aamma peqqissaarnikkut sulinikkut. Peqqissaarlunga sulinikkut taanna kivissinnaasorivara. Siulissavit qimataat qularnanngitsumik aamma torersartussaassavatit. Qanoq iliussamaarpit? Qamani kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani aamma oqaatigivara, kivitassaq suliassarlu annerteqaaq. Aamma naatsorsuutiginngivippara kisima suliarissallugu. Kommunalbestyrelsi tamarmiusoq torersaasineq kisianni aamma kivitseqqinneq taanna akisussaaffigisaat isigivara. Nunatsinni niviarsiaqqanut 1966-imiit 1970-ikkut qiteqqunnerannut allaallumi kingusinnerusukkut spiralilersuisimaneq nunatsinni aalassaatigineqarpoq. Kalaallit Nunaatalu Danmark suliap alianartup pitsaanerpaamik paasinarsarnissaanut ikiussagaa danskit peqqinnissamut ministeriat Magnus Heunicke oqarpoq. Højnichip peqqinnissamut naalakkersuisoq Mimi Karlsen sapaatip akunnerata siuliani ataatsimeeqatigisimallugu paasissutissiissutigaa. Pitsaasumik angusaqarfiusumillu oqaloqatigiippugut. Tassanilu Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni suleqatigiinnissaq attaveqaqatigiilluarnissarlu pingaaruteqarluinnartut, taavalu Kalaallit Nunaata suliap pitsaanerpaamik paasinarsarnissaa anguniarlugu Danmark sapinngisamik ikiussagaa isumaqatigiissutigaarput. Magnus Heunicke allakkatigut akissuteqarluni KNR-imut allappoq. Kalaallit meeqqat Danmarkimi angerlarsimaffimmi avataanut inissinneqartut qallunaajaqqaniit meerarsiaasunut sanilliullugit nalinginnaasumik atuarfimmi sunngiffimminni peqqissutsikkut misigissutsikkullu ingerlalluarnerusarput. Tamanna VIVE-p nalunaarusiaani erserpoq. Nalunaarsuinermut tunngaviupput meeqqat 11-iinniit 17-it tungaanut ukioqartut. Qallunaajaqqanut angerlarsimaffimmi avataanut inissitanut naleqqiullutik arlalitsigut ingerlalluarnerusarput, taama oqarpoq VIVE-mi misissueqqissaartartoq nalunaarusiortuusorlu Karen Margrethe Dahl. Kalaallinut tunngatillugu suliani amerlasuuni angajoqqaat meeraanngitsut ajornartorsiuteqartarput, soorlu atornerluinermik persutaasarnermillu. Taamaammat meeqqat angerlarsimaffimmi avataanut inissinneqaraangamik pilertortumik ajunnginnerulersarput. Kina kalaaliua taamak qulequtalimmik Naleraq Inatsisartuni pingasunngormat oqallitsitsivoq. Oqallisigineqarnissaalu pisariaqartoq Naleqqamiit isumaqarput. Tumikkut kalaallit kinaassuseqannginnamik inatsisitigut. Taamaammat nunatsinni tikittut tamarmik nalunaarsugaappat danskisut aamma maanna najugaqartuusugut. Maani ullumikkut inunngortut tamarmik angajoqqaaqartut sumiingaanniilluunniit innuttaassuseqaraangamik tassa danskiusarput kalaaliusinnaasoqanngilaq nunatsinni. Kikkut kalaaliunersut namminiilivitsinnata inissinneqartariaqartoq Pele Broberg nassuiaavoq. Suli namminiilivitsinnata naalagaaffinngortinnata kinaassuseq taanna inissiinngikkutsigu. Aamma naluarput taava kikkut taasinermi innuttaassuseqalissanersoq nunatsinni. Tassami oqaannarsinnaanngilagut taasinermi kikkut tamarmik nunatsinni najugaqartut taasunngorput. Taamaasiortoqarneq ajorpoq nunani allani, uagut siullersaalluta tassunga pinavianngilagut. Kina kalaaliunersoq Inatsisartuni oqallisigineqareersorlu innuttaasunit naapitatsinnit aamma isummersorfigineqarpoq. Kina kalaaliua? Apeqqut taanna Inatsisartuni oqaluuserineqarnera nuannaarutigineqarpoq. Oqallisigineqarnera pissusissiamisoortoq aamma isigivara. Ajunngilaq. Ajunngilluinnarpoq, aamma annertunerusariaqaraluarpoq. Qujanartoq. Kina kalaaliunersoq aperaagut. Kalaallit Nunaanni innuk kinaluunniit nunassittoq. Kalaallit Nunaannilu innuttaasunut sullisserusuttoq. Kalaallit Nunaanni innuttaasutut isigivara. Uanga isumanni uagut maani inunngornikuunnaanngitsut. Tassami inuup nammineq taanna soorlu aalajangissagaa tikilluaqqusaasutut misigiguni ataqqilluta kalaaliorusullutik. Nuannarisarpara qallunaat allallu imminnut kalaallisut isigilernikut. Kinaluunniit kalaallisut misigisoq kalaaliunissaanut uanga isumaqarpunga misigissuserput taanna aalajangiisuusussaassaaq kalaaliunerluni kalaaliunnginnerluniluunniit. Tassa maani kingoqqisut siuaqartut akusaagaluarunilluunniit aamma. Kisiannili aamma kalaallisut paasinnissinnaanera oqalussinnaanerlu aamma tassani ilaasorujorujussuupput. Naalagaaffiit Peqatigiit malillugu inuup kialluunniit inuiaassuseqarnissani pisinnaatitaaffigivaa. Inuiaassutsiminillu arsaarneqarsinnaanngilaq imaluunniit inuiaassutsini allanngortinnissaanut itigartinneqarsinnaanani. Kalaaliunerluni kalaaliunnginnerluniluunniit nammineq aalajangertoqarsinnaanersoq apeqqutigaarput. Kinaluunniit kalaallisut misigisoq kalaaliunissaanut uanga isumaqarpunga misigissuserput taanna aalajangiisuusussaassaaq kalaaliunerluni kalaaliunnginnerluniluunniit. Uanga aqagu Sverigemi nuukkuma svenskit imminnut taanavianngilanga. Immaqaluunniit qallunaatut Danmarkimi nuukkuma. Maani nuna inuuvunga kalaaleq maani nunaminngaanneersoq qaqugumulluunniit aamma taamaattuassallunga toqussaaq tikillugu. Uani aamma ila nunarsuarmi inatsisit maleruagasat assigiinngitsut isigalugit kina sumi nunassikkusunnera inuup kialluunniit pisinnaatitaaffigimmagu taanna pisussamisoorluaraara. Pisinnaatitaaffiuvoq ajunngilaq, ila inuup nunani qimallugu maannaruni aamma soorunami tamaani imaat nunaqavissutut kalaallisut imminut taasinnaanngortariaqarpoq. Ila. Kina kalaaliunersoq Inatsisartuni oqallisigineqareersorlu Inatsisartut ukiamut ataatsimiinnissaannut Naleqqamiit aalajangiussassatut siunnersuutinik malitseqartinneqassasoq Pele Brobergip KNR-imit apersorneqarnermini oqaatigaa. Uuliap maanngaanneersup, tassa Ruslandimeersup, EU-mut eqqussuunneqartup annerpaartaa inerteqqutigineqalissasoq EU-mi naalakkersuinikkut siuttut Bruxellesimi immikkut ittumik ippassaq unnukkut ataatsimiinnermi isumaqatigiissutigaat. Taamaalilluni russit Ukrainemut saassussereersullu Ruslandimut pillaatitut iliuuserineqartut suli sakkortuneruleriartorput. Uuliap umiarsuarnik assartorneqarluni Ruslandimit eqqussorneqartup to tredjedelia ukioq una naatinnagu eqqussuunneqarunnaassasoq siunniunneqarpoq. Ruslandili ruujorit aqqutigalugit uuliamik nioqqutissiorsinnaavoq, assersuutigalugu EU-mi nunamut Ungarnimut uuliamik suli tunisassiorsinnaassalluni. EU Ruslandimit uuliamik eqqussuiniarunnaartoq illuatungaaniit Ruslandip nunanut assigiinngitsunut gassimik pilersuinini unitsittarpaa. Kingullertut russit gassimik pilersuisuata Gazpromip Hollandimi gassimik pilersuiffimmut GasTerramut pilersuinini unitsikkaa Reutersip allaaseraa. GasTerrami russit aningaasaannik rublinik akileerusussimanngilaq. Gassip Hollandimi atorneqartup 15 procentiata missaanniittoq Ruslandimeersuusarpoq. Gassillu EU-mi nunanut eqqussorneqartup agguaqatigiissillugu 40 procentiata missaa Ruslandimeersuusarluni. Ruslandip Finlandimut, Polenimut Bulgariamullu gassimik pilersuinini siusinnerusukkut aamma unitsippaa. Matumani nunat taakku rublinik aamma akiliumannginnerat tunngavilersuutigalugu. Timimik atuariaatsimik misissuinerit annersaat aallarteqqammerpoq. Timimimmi atuariaaseq Timersoqatigiit Kattuffiata Syddansk Universitet suleqatigalugu misissuiffigilerpaat. Sooq timimik atuisarnersugut timersortannginnersugulluunniit misissorneqassalluni. Tamanna uagut aamma timersortartumut timersornerlu ajortumut paasiniarparput. Qaqortormiu Rita Ottosen timersornermik timimillu aalatitsinissamik pingaartitilluartuuvoq. Timeq aalatinnissaa pingaartittorujussuusarpara sulereeraangama. Pinngortitami timersortarfiullu nukkassartarfiani uani piffissangaatsiaq atortarnerarpaa. Nunamukanngikkimik, saqqaarsilianngikkimik, taamaammat timersortarfiit nukkassarfianut. Aamma iniimarinnarnera naggataani timi nuannaaqatigalugu iluartarnermi. Nunaqqataali Martin Chemnitz timersornermik soqutigisaqanngilaq. Timersorneq ajorpunga. Sooruna? Piffissaqarfiginngilara. Sooruna piffissaqarfiginngilara? Piffissaq annerpaartaa massakkut sulisarama. Timersortarsimagaluarporli. Inuusuttuaraallunga aallernikuuara. Susarillugu? Arpattarnikuuvunga inuusuttuaraallunga. Sooq timimik atuisarnersugut imaluunniit timersortannginnersugut aatsaat taamak sukumiitigisumik nunatsinni Timersoqatigiit Kattuffiata Syddansk Universitet suleqatigalugu misissuiffigalugu aallartippaat. Innuttaasut 7500 maanna e-boks aqqutigalugu aperineqareersimapput misissuinermi peqataasinnaanersut. Tamanna sukumiisumik paasissallugu pingaaruteqartoq Timersoqatigiit Kattuffiani suliniutinik ataqatigiissaarisoq Bjørn Søvsø oqarpoq. 2030-mi tungaanut nunatsinni innuttaasut nunarsuarmi timiminnik aalatitsinerpaanngornissaat anguniarneqarpoq. Tamannalu anguneqarnissaa timersornermik soqutigisaqarluartup upperinerarpaa. Ja, massakkut peqatigiiffiit taavani meeqqat atuarfianni malinnaasarluni. Meeqqat sutinneqaqattaaginnaavissi ilimagivara uanga taamaateqarnissaq upperivara. Timersornermilli soqutigisaqanngitsoq nutserisutut asaasutullu nukersorluni sulisarami tamanna timiminut aalatitsinissaminut iluaqutaanerarpaa. Eqqiaasuugut nutserisuusinnaavugut allakkallu tikit timmisartikkullu angallatikkullu suliarisarparput. Riitatulli timersortalernissani ilimaginnginnerarpaa. Ullaaq ualik unnukkullu suleriasaartaratta piffissaqanngilanga. Kommunevand. Timersortartorli timimik aalatitsinerunissamut siunnersuutissaqarnerarpoq. Pisuttuartaritsi. Aamma pisuttarluni aamma iniimarinnartaqaaq kammalaatersulaarluni arnat oqalorujoor ila. Sofami issiaannarnagu. Timersoqatigiit Kattuffiata Syddansk Universitet suleqatigalugu sooq timimik aalatitsisoqarlunilu aalatitsisoqartannginnersoq pillugu misissuineranni eqqugassaqarpoq. Inuit peqataasut akornanni makitsisoqartussaavoq, makitassaq 10.000 koruuninik akissarsitinneqassalluni. Kilisaat una nutaarsuaq pisortatigoortumik Sisimiuni ullumi atserneqarpoq ateqalerlunilu Nataarnaq. Kilisaat 82,3 meterinik takissusilik 18 meterinillu silissusilik piginneqataasut ilaata Amalie Egedep atserpaa. Nataarnaq fabrikkeqarpoq, lastialu 2950 kubikmeterinik annertussuseqarluni. Kilisaat 30-nik inuttaqarsinnaavoq, tamarmillu immikkut sinittarfeqarsinnaallutik. Arlalinnik ataatsimoortarfeqarpoq, timersulaarniaraannilu periarfissaqarluni. Spaniap avannaatungaani Bilbaomi sanaajuvoq, 2021-llu naajartornerani naammassineqarluni, ukioq mannalu januaari aallartilaartoq aalisalerpoq. Pisortatigoortumik atserneqarnissaa marsimi pisussaagaluarpoq. Sikuunerujussuali pissutigalugu kinguartinneqarsimalluni. Kilisaatip atia Nataarnaq ingerlateqqitaavoq, uuma kilisaassuup siulerisai pingasut aamma Nataarnamik atserneqartarsimammata. Piginnittuilu nutaamik sanatitsigamik uunga nutaarsuarmut Nataarnaq atsiuteqqippaat. Nataarnaq A/S Royal Greenland A/S-imit aamma Royal Greenland A/S-imit avillugu piginneqatigiissutigineqarpoq. Taakkua saniatigut inuit ataasiakkaat piginneqataasut 31-ullutik. Piginneqataasut Uummannami, Ilulissani, Qasigiannguani Sisimiunilu najugaqarput. Taamaalilluta unnummut TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput, eqqaamallugu nutaarsiassanik arajutsiumanak nittartagarput knr.gl alapernaasinnaagakku. Taamaanngippalli aamma TV-kkut aallakaatitsineq unnukillisaarutigikkutsoorsinnaavat. Qanoruumit ullumikkut allamik saqqummiussassaaruppugut, unnussiorluakitsoorisi.